Ngapriang sabay pi ha kane ka channel ha kane ka video ni page kita klub ke bersepak tam ha kane ka Saudi Pro League arjar penriu punyau menta ka samoy ha kane ka Saudi Pro League menta ka samoy kidon kumba khat pratali ki klub ke bashi menta ha kane kali katno ka jingdon bisa jo kane ki klub ha kane ka Saudi Pro League menta ka samoy tu ni page kawai hadin kawai ka klub ka bawan ha ka kerdan ka ba khat prana pedeng ki klub ke bersepak tam ha kane ka Saudi Pro League arjar penriu arjar punyau kadai ka Alpha Sali FC kajindon bisa jong ka Alpha Sali FC ha kane ka Saudi Pro League arjar penriu punyau kalong kandai pupra poin riu kro tangka ka klub ka baba de ka kedan ka bakat nyau na pedeng ki klub bersepak tam ha kane ka Saudi Pro League arjar penriu punyau kadai ka Al Hazem SC kajingdon bisa jong ka Al Hazem SC ha kane ka Saudi Pro League arjar penriu punyau kalong Shispa Sao Kro Tangka klub ka baba de ka kedan ka bakan riu na pedeng ki klub ka bersepak tam ha kane ka Saudi Pro League arjar penriu punyau kadai ka Al Riyadh SC kajingdon bisa jong ka Al Riyadh SC ha kane ka Saudi Pro League arjar penriu punyau kalong Shispa Shpo Kro Tangka ka klub ka baba de ka kedan ka bakat san na pedeng ki klub ka bersepak tam ha kane ka Saudi Pro League arjar penriu punyau kadai ka Abha Club kajingdon bisa jong ka Abha Club ha kane ka Saudi Pro League arjar penriu punyau kalong Shispa Arpusan Kro Tangka ka klub ka baba de ka kedan ka bakat sao na pedeng ki klub ka bersepak tam ha kane ka Saudi Pro League arjar penriu punyau kadai ka Al Faiha FC kajingdon bisa jong ka Al Faiha FC ha kane ka Saudi Pro League arjar penriu punyau kalong Shispa Kasau Kro Tangka ka klub ka bawan ka kedan ka bakat lai na pedeng ki klub ka bersepak tam ha kane ka Saudi Pro League arjar penriu punyau kadai ka Al Kholot FC kajingdon bisa jong ka Al Kholot FC ha kane ka Saudi Pro League arjar penriu punyau kalong Shispa Lai Pusau Kro Tangka ka klub ka baba de ka kerdan ka bakat ar pedeng ki klub ka bersepak tam ha kane ka Saudi Pro League arjar penriu punyau kadai ka Al Tawon FC kajingdon bisa jong ka Al Tawon FC ha kane ka Saudi Pro League arjar penriu punyau kalong Shispa Sanpo Kro Tangka klub ka baba de ka kerdan ka bakat wei na pedeng ki klub ka bersepak tam ha kane ka Saudi Pro League arjar penriu punyau kadai ka Al Fateh SC kajingdon bisa jong ka Al Fateh SC ha kane ka Saudi Pro League arjar penriu punyau kalong Shispa andu pupra Kro Tangka ka klub ka baba de ka kedan ka bashipo na pedeng ki klub ka bersepak tam ha kane ka Saudi Pro League arjar penriu punyau kadai ka Al Khalej FC kajingdon bisa jong ka Al Khalej FC ha kane ka Saudi Pro League arjar penriu punyau kalong Shispa andu kandai Kro Tangka ka klub ka baba de ka kerdan ka bakandai na pedeng ki klub ka bersepak tam ha kane ka Saudi Pro League arjar penriu punyau kadai ka Al Diriyah FC kajingdon bisa jong ka Al Diriyah FC ha kane ka Saudi Pro League arjar penriu punyau kalong Shispa kandai penriu Kro Tangka ka klub ka baba de ka kedan ka pra na pedeng ki klub ka bersepak tam ha kane ka Saudi Pro League arjar penriu punyau kadai ka Al Ettifaq FC kajingdon bisa jong ka Al Ettifaq FC ha kane ka Saudi Pro League arjar penriu punyau kalong Arspa Lai Kandai Kro Tangka ka klub ka baba de ka kedan ka banyau na pedeng ki klub ka bersepak tam ha kane ka Saudi Pro League arjar penriu punyau kadai ka Al Shabab FC kajingdon bisa jong ka Al Shabab FC ha kane ka Saudi Pro League arjar penriu punyau kalong Lai Spa Kasau Kro Tangka klub ka baba de ka kedan ka banriu na pedeng ki klub ka bersepak tam ha kane ka Saudi Pro League arjar penriu punyau kadai ka Niom SC kajingdon bisa jong ka Niom SC ha kane ka Saudi Pro League arjar penriu punyau kalong Riu Spa Riu Puar Kro Tangka klub ka bawan ha ka kedan ka basan na pedeng ki klub ka bersepak tam ha kane ka Saudi Pro League arjar penriu punyau kadai ka Al Nassr FC kajingdon bisa jong ka Al Nassr FC ha kane ka Saudi Pro League arjar pesan penriu kalong Syajar kandai pesan Kro Tangka ka klub ka bawan ha ka kedan ka basau na pedeng ki klub ki bersepak tam ha kane ka Saudi Pro League arjar penriu punyau
kedai ke Al Qasya FC kejutan bisa jongka Al Qasya FC hakane ke Saudi Pro League arajar Rio Penyo Kelong Kadway Spa sau Rio Kro tangka klub kebawan keketan kepalai napdeng klub kiper Spa tam hakane ke Saudi Pro League arajar Rio Penyo kedai ke Al Ittihad Club kejutan bisa jongka Al Ittihad Club hakane ke Saudi Pro League arajar Rio Penyo Kelong Kadway Spa kendai po kro tangka ke klub ke baba di keketan kebaan napdeng klub kiper Spa tam hakane ke Saudi Pro League arajar Rio Arpenyo kedai kas Al Ali Saudi FC kejengdan bisa jongka Al Ali Saudi hakane ke Saudi Pro League arajar Arpenyo Kalong Katnyo Spa Andrew Puar Kro tangka ke klub kabar Spa tam hakane ke Saudi Pro League bat ke babat rui ke kedan ke penikong hakane ke Saudi Pro League arajar Arpenyo kedai ke Al Hilal FC kejengdan bisa jongka Al Hilal FC hakane ke Saudi Pro League arajar Arpenyo Kalong Katnyo Spa Nyo Pusau Kro tangka. Semoga bapak share, like, subscribe.